Konsellu Ministru aprova proposta lei kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé montante boot liu biliaun 2,6 kompara ho tinan kotuk. Governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru Estraordinária, segunda-feira, loron 30 fulan Setembru tinan ne'e, aprova proposta lei kona-ba OJE tinan 2025 nian, ho montante biliaun 2,6, tanba tenke rezolve dívidas ne'ebé governu anteriór husik hela ba nonu governu. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, deputada Cedelizia Faria dos Santos rekoñese, OJE tinan 2025 nian ho montante boot duni, tanba projetu balun husi governu anteriór nian tempu ladauk halo pagamentu, ho razaun ezekusaun sei ki'ik hela, entaun ida-ne'e sai ona responsabilidade nonu governu nian hodi selu. Orsamentu loloos ne'e tanba prezidente seidauk baixa mai ami, maibé ita rona ona informasaun sai ona, iha Konsellu de Administrasaun, Konsellu de Ministru aprova ne'e ho 2,6 bilhões. Aumenta duni, ita kompara ho 2024, orsamentu ne'e aumenta. I ezekusaun mós ladún boot, maibé governu iha mós razaun tanba sá mak nia ezekusaun to'o de'it foin mak 53%, tanba wainhira governu ne'e tama, sei halo alterasaun, ita-boot sira haree kategoria orsamentál de'it mós ita tenke muda husi kuaze 26 kategorias, governu tenke muda fila fali ba, nonu governu tenke muda ba kategoria lima de'it, ita hasai grande opsoens de planu ita-nia lei sira, ita mós tenke haree mós, talvez problema barak iha infraestrutura, tanba iha mós dívida sira husi governu anteriór, tanba ezekusaun ki'ik ne'e maioria iha hela fundu infraestrutura. Ne'ebé maka sira seidauk halo pagamentu ba projetu fali, tanba sira sei halo verifikasaun hela ba, será que projetu ne'e loos hela ka lae, ne'e kontratu loos hela ka lae, ida-ne'e mak difikulta entaun iha sira-nia ezekusaun. Tanba iha kategoria sira seluk hanesan bens e servisu, saláriu e vensimentu, transferénsias públikas, ne'e ita haree nia ezekusaun ne'e di'ak hela, só ke problema ne'e mak kapitál dezenvolvimentu, i mós husi fundu infraestrutura. Maibé governu iha razaun, tanba dehan sira sei halo lai análize ba projetu sira-ne'e, tanba sá ne'e mak sira sei halo pagamentu. Ne'ebé ha'u fiar katak fulan Outubru i Novembru ezekusaun ne'e klaru sei sai. Entretantu, husi montante biliaun 2,6 ne'e, sei aloka ba Administrasaun Sentrál RAEOA ba seguransa sosiál, inklui Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian. Montante ne'e inklui alokasaun ida ho millaun 2,7 ba Administrasaun Sentrál no millaun 62 ba RAEOA. Proposta lei OJE 2025 ne'e tuir duni estratéjia implementasaun ba prioridade sira ne'ebé prevee iha programa nonu governu nian, ho lema investimentu iha infraestrutura estratéjika, hametin ekonomia no hadi'a moris di'ak ba sidadaun sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.